Questo? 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 E questo? Che provi a fare? Dimmi dimmi Devo puntarne uno un po' verso la chitarra Eh? Come va la chitarra? Si, come si sente un po' tutto Ma sul primo pezzo Non c'è un problema E in questo Prato Il senso del ritmo Quando dici il ritmo Ok Non ci sta No Dovei sentirlo In distanza Tutto qua La verità Sicuro Ok Buongiorno Buongiorno Questa è un'altra di Radio Sicada E con il nuovo album Il nuovo CD Tenedri La mia cuffia, se la puoi alzare La metà Così? La mia cuffia è Questa è più più mai La mia cuffia è più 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 l'intentrante Lo Ero